Pamiarsa, sesolahan Legong Keraton Lasem pinaka sesolahan klasik sampun lestari duka riin ring Bali. Punika taler kawentenan Legong Keraton Lasem, Banjar Abianangka Kaja, Kesiman Petilan, Denpasar, sampun nglimbak duk 1930 sane lintang. Kesenian inucap taler nenin masolah ring Festival Seni Surabaya duk warsa 1932, daweg pemerintahan Hindia Belanda. Kawentenan sesolahan Legong klasik puniki kantun lestari nglantur saking generasi ke generasi ring Banjar Abianangka Kaja tur nenten lempas saking sistem pembinaan sane kamargiang nglantur. Lianan punika, Legong Abianangka Kaja kantun lestari mawinan sesolahan puniki mapaiketan pisan sareng niskala sungsungan umat Hindu ring banjar irika. Sesolahan Legong Keraton Lasem ring Abianangka Kaja kapingitin dados sesolahan Sang Hyang Dedari sane mawasta Sekar Sandat miwah Sekar Gadung. Awal mulanya adanya legong, pelegongan klasik di Banjar Abianangka Kaja itu bermula dari ada seka-seka manyi dulu. Seka-seka manyi, seka manyi, di sanalah timbul ide-ide dari penglingsir-penglingsir tetua-tetua kita. Kirang langkung itu terjadi tahun 1930-an. 1930-an didirikan legong nika sampai tahun 1936 dapat panggilan dari pemerintah Hindia Belanda pada saat nika ada pesta kesenian di Surabaya. Kalau tidak salah nika ring Piagam nika bulan November tahun 1936. Sudah pernah tampil ke Surabaya pada zaman itu. Jadi pada saat ini adalah generasi yang ke-11. Jadi dari generasi 1, 2, 3, 4, 5 sampai ke-11 mangkin niki adalah yang generasi yang ke-11 niki adalah generasi tahun 2015. Jadi sampai saat ini berarti sudah yang terakhir niki sudah hampir 9 tahun niki. Karena rata-rata pergantian generasi legong tetamian puniki yang awalnya niki dari yang tiang ceritakan tadi, akhirnya ditaksukan oleh niskala, jadi ada legong lanang, legong istri. Nah, nika mawasta Sekar Sandat, Sekar Gadung. Nika kapica ring Taman Musen. Pura. Pura Taman Musen ring Kesiman siki, ne lanang, ne istri ring Pura Taman Wongan, ring Dam Wongan nika. Nika cerita penglingsir-penglingsir titiang, sane tami titiang, riantukan titiang madue taler sesuunan ring Ida Ratu Ayu Mas Suci. Nah, nika kaitannya nika. Dadosne Ida ngemban alit-alit, Ida nak madue alit nika, kenten. Artinya Sekar Sandat Sekar Gadung puniki, kenten. Sesolahan inucap kabaktayang olih tiga diri pragina istri sane durung menek kelih. Sesolahan Legong Keraton Lasem nyritayang indik pikayunan Raja Adipati Lasem antuk nganggen rabi Rangkesari, putri Kerajaan Daha, nanging malarapan pamargi sane kaon inggih punika mamaling sang putri. Sang putri nulak pikayunan Adipati Lasem santukan sampun madue masamaya sareng Raden Panji saking Kerajaan Kahuripan. Uning sang putri kaculik, rakan Rangkesari ngajantenang perang sareng Adipati Lasem. Nanging sadurung perang Adipati Lasem patut nglawan serangan saking burung Garuda, raris sida lolos, pamuputnyane seda risampun mayuda nglawan Raja Daha. Duk 1930 kantos mangkin, para pragina miwah penabuh sesolahan Legong Keraton Lasem Abianangka sampun ngranjing generasi kaping 11. Utsaha nglestariang inucap, nglantur kamargiang, tur kaaptiang legong klasik kantun lestari kantos kapungkur wekas. Kalau titiang kan ya yang seperti disampaikan tadi sareng tokoh penglingsir tiang riki ya, mangda ajeg ya, intinya bagaimana untuk menyiapkan, mensiasati tiang punya anak-anak di sini, yang namanya regenerasi, mengarahkan untuk mengingat bahwa kita ini ada sesuunan. Intinya kita tuh tidak boleh lepas. Bagaimana caranya? Ayo kita latihan megambel untuk mengingatkan anak-anak bahwa kita tuh punya sejarah yang namanya Legong Keraton Lasem nika. Klasiknya nika memang sudah ada nika. untuk turun-temurun memang tiang juga ten uning nika siapa kéntennya, orang memang warisan nika. Tapi kebetulan tiang tahu, mungkin tiang wariskan kepada adik-adik tiang, turun-temurun terus begitu, Pak. Karena tiang di sini kan wénten, artinya wénten madué sesuunan, wénten warisan nika yang harus tiang jaga, harus tiang lestarikan. Makanya dalam kesempatan ini, dalam ajang PKB ini, tiang polih juga dalam tabuh kreasi, polih menuangkan ide sapunika. Dan tidak lupa juga tari Lasem tiang niki, memang inilah style kita di Abyanangka Kaja. Tiang ring Banjar Abyanangka Kaja, warisan dari leluhur niki, tiang ten bani, ten berani tiang artinya ngicalang. Makanya tiang setiap tahun, setiap pergantian pragina, tiang selalu membuat regenerasi. Walaupun umurnya tidak serentak, ya, 13 tahun SMP, SMA, tidak. Kita, tiang niki ten mrasidang sapunika, karena napi wastanipun wargi tiang jumlah KK minim. Kebetulan prosesnya memang sangat-sangat panjang. Kebetulan untuk tari legong klasiknya sendiri nika diawali dengan latihan sektoral. Sebelum ke penabuh, kita latihan sektoral dumun butuh proses juga karena memang tarian klasiknya yang asli Banjar Abyanangka niki agak berbeda dengan tari legong keraton pada umumnya. Lebih panjang. Ring PKB warsa 2024 né mangkin, Legong Sekaa Gong Sekar Kumara Banjar Abyanangka Kaja pacang masolah ring parade palegongan klasik magenah ring Gedung Ksirarnawa, Taman Budaya Bali Art Center Denpasar, pinaka Duta Kota Denpasar, tanggal 5 Juli warsa 2024 sané jagi rauh. Subrata miwah Indrawan, Bali TV.